Masadya ang mga kabataan kang Barangay Malaiba, San Jose, bangud sa ginpatigayon nga programa kang Antique Police Provincial Office. Ang feeding program kang mga kapulisan, sangka pamaagi sa pag-eliminar kang malnutrisyon sa probinsya. Ginpangunahan dya ni Police Senior Superintendent Ruperto Floro Jr., kag presente man ang mga barangay officials kang nasabitan nga barangay. Ini nga project natun nga pag-feed kang atun nga kabataan, mapasigi natun. That's why gani nga bisan diutay amun nga mga resources, nga amun nga mga capability namun magdala diri kang mga amo nga klase ka mga project sa mga barangay natun. We have 590 barangays in the entire province of Antique. Pero gatinguha gid kami, no? Amo ra gapalapit kami sa mga atun nga mga kauturan diri, kabugtuan natun sa Antique, especially diri sa San Jose nga makabulig kanatun kung magtugro ka mga kinahanglanan natun, especially sa atun nga feeding program. Kay kung ano man rang anda mabulig natun, mga tugro natun nga bulig natun, ginadala natun ra sa barangay. Kay gusto namun nga maglapit pa gid ang relasyon kang komunidad sa atun kapulisan, kag amo man ang kapulisan sa komunidad. Kay kon nagahugpong ang komunidad kag kapulisan, tanan nga problema, especially kang pag-maintain kang peace and order, masolbar natun ran. That's why kagina gani sa ibabaw to kang inyo nga barangay hall, namangkot ako kay kapitan kon may tanod kamo, ti siling kapitan, may mga tanod. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.